Już po raz ósmy w Tykocinie odbyła się rekonstrukcja bitwy, jaka miała tu miejsce w czasie potopu szwedzkiego. To największa tego typu plenerowa impreza na Podlasiu, która ściąga setki miłośników historii i militariów. Zwykle odbywa się na narwiańskich łąkach nieopodal zamku w Tykocinie, ale w tym roku ze względu na wysoki poziom rzeki rekonstrukcję przeniesiono do miejscowości Pętowo, słynnej europejskiej wsi bocianiej. Wśród pięknej scenerii dworku Pętowo można było zobaczyć obóz warowny, tabor, ćwiczenia musztry, umundurowanie i broń, jakiej używano w czasie wojen szwedzkich. To była doskonała lekcja historii dla licznie przybyłych na imprezę gości. Podczas rekonstrukcji bitwy, podobnie jak w 1656 roku, Polacy i Litwini starli się z armią szwedzką i wojskami księcia Bogusława Radziwiłła. Najpierw był przemarsz obu wojsk na pole bitwy, czyli na pobliską łąkę. Rekonstrukcja starcia wyglądała niezwykle realistycznie. Były efektowne szarże, strzały z armat, karabinów i pistoletów, a także walka na szable. W inscenizacji wziął udział 140 rekonstruktorów z Polski i Białorusi. Przypomnijmy trochę historii. W 1656 roku zajęty przez Szwedów zamek w Tykocinie był oblegany przez wojska polsko-litewskie złożone głównie z pospolitego ruszenia szlachty. Oblężeniem dowodził pułkownik Samuel Oskierko. Na odsiecz Tykocinowi przybyła armia szwedzko-radziwiłowska dowodzona przez księcia Bogusława Radziwiłła, który sprzymierzył się ze Szwedami przeciwko Polsce. Bitwa rozegrała się 13 lipca. Było to jedno z ważniejszych starć podczas potopu szwedzkiego. Zaskoczeni Polacy i Litwini nie zdołali jednak pokonać regularnych sił brandenbursko-szwedzkich i ponieśli klęskę. Bogusław Radziwiłł triumfował. Dzięki zwycięstwu pod Tykocinem Szwedzi odzyskali połączenie z Podlasiem, Żmudzią i Implantami. Jak wiemy, w końcu najeźdźcy zostali wyparci z Polski, chociaż wojna spowodowała ogromne zniszczenia kraju, widoczne nawet do dzisiaj.
Organizatorami imprezy byli Podlaska Brygada Rekonstrukcji, Dworek Pętowo, Stowarzyszenie Narew oraz pan Adam Rudawski. Zamojskie Bractwo Rycerskie. Brawa. Zamojskie Bractwo.